Mata upu e lua se fulu. Wa osi le feagaiga i o nā tana matavita, wa ita saulo ia i o nā tana. Ona sola i leo tavita na ina i o tairama. Wa alu mawhai atu ilumo i o nā tana. Se ale mea ua aufaya. O le afo ila uanga sala. Po le alo usese iluma o lau tama. Ina waia sa ile fasioti ia te au. Ona fai mai leo ia te ia. Ia mamao lava lea. E te leoti lava. Fauta. E le fai e lau tama se mea tele po se mea iti. E mua i tau mai i o utalinga. E nana ea i se ae lau tama le nei mea ia te au. E le o whapea lava. Aua tauto lava tavita ua whai atu. Wailoa lava e lau tama. Walo fangia ue oe. Wa whapeane o ia. Aua na iloa le mea ne ye yo nā tana. Na iti ngai o ia. O loo soifua Yehova. Wa e soifua foi oe. E moni lava. Wa peise i o le laasanga e tasi le vao a uma le oti. Ona whai mai leo yo nā tana ia tavita. O se mea e te mana o iai. O te whai alava le mbo oe. Wa whai atu tavita ia i o nā tana. Whauta, ata e ao le masina whato awa aia. E te taua i o na manu nofo whaatasi ma le tupu. Ma te ai maia. Tu maia o au. O te lafi fo i le vao se i o i le afi e lua. A whai e fisili lo tamai ia te au. E te whai atu. Na whaanoi mai lava tavita ia te au. Ia momo e atu o ia i petele ema lo na nuu. Awai ia ile taulanga e whai tausanga molo na ainga uma. A whai e whaapea mai o ia, walelei. O le manuia leo lau au auna. Ai a whai e matuato a sa o ia. O na e iloa lea, wa fina ngalo vale mai o ia. E te alofa fo i lau au auna. A wale whenga Yehova na e whaia ma lau au auna. Ai a whai o yeise a ngasala ia te au. Ia e fasioti lava oe ia te au. Se ale me te avatua ia u i lou tamaa. Ona whai mai leo i o nā tana. Ia mamao ia te oe. Awa ana o wilo lava, wa i ule filifilinga a lou tamaa. O le a o se leanga ia te oe. Po wa u tau atu ia te oe. Ona whai atu leo tavita ia i o nā tana. O ai ea e tau mai ia te au. Pe a whai e tali mailo uta mai ia te oe maleita. Wa whai mai o nā tana ia tavita. Sauia. I nā tau antu i le vau. O na o leo i la ua i le vau. O na whai mai leo i o nā tana ia tavita. Yehova le tu o Israelu. Ia sisila mai o ia. A umona o tofotofo i lo utamai, whape nei le aso antai a opo e lua. Whauta foi. A whai e loto le lei o ia ia tavita. A whai o te le a wina atu se tasi ia te oe, ta ua tuai ia te oe. Ia whape o na whai e Yehova ia i o nā tana. Ma ia wha o popo iai. Ai a whai e loto lo utamai anga leanga ia te oe. O te tau atu lava i ante oe, ma tu inatu i ante oe i alu ma le file mu. I ate oe fo i opa, e pei ona sa iai i lo utamaa. A whai u te ola pe au, ia e whai ale alo fo i ova i ante au. I au le oti, ai a whai o te oti. A wale tu ua fo i lo walofa i lo u ainga e wha vavau. Pe a wha umatia Yehova na ili funga ele taitasi uma o e ita i antavita. Uosi a ili whiangai ngā i o nā tanamale a inga o tavita ua whapea. Ia su ea Yehova i lima o e ita i antavita. Mo whai atu i o nā tana. Ia toi tau tō tavita ina ua alofo i e iate ia. A wā ua i alofa i ate ia. Pe i olo nā alofa i ate ia lava. O whai mai o nā tana i ate ia. O le masina whato awa i a tae au. E sili ai oe. A wai le no fo ia lo no foa.
a tolu ni o waso, ona e alui folea. Malu antu ile mea na e lafia ile aso na faya ile mea. Ma e nofo e la talatane ile mao asela. O au foi. O te whana ni ue tolu ile tasi o na itu. E peisea i o te whana atuai i se manu lauti. Wha uta foi. O te awina atu se tama e alu masa ili u. A whai o te matu a whai antu ile tama wha uta. O uolo o iouta la mai. Ia e tango iai. Ona e sawa ilea. A wao le amanu ia oi. Wale ai lava se mea. Wa soifua Iova. Ai a whai o te whai atu. Wha pea i le taulelea. Wha uta o uolo o iouta latu. Alu ia oi. A wao wina atu oi Iova. A ole mea na tātou talai. O a uma oe whauta. O Iova e waha i tā ua. O oe maau e whaavavau. Wala fita vita i le vao. Wo ofo i le masina whato awa aia. Ona nofo i le o le tupu e whaile tau mawhatanga. Wa nofo le tupu ilo na nofo a peyo isi aso. I le nofo i talane o le pao le fale. Wa tūlai o nā tana. Wa nofo a pineru i tawhatafa o saupu. Wa le nofo i a fo i le nofo o tā vita. A wale fai mai e saulo se upu i le aso. A wawa i e whapea. Wo o se me ia te ia. Wa le mama fo i o ia. Ai lava e le mama o ia. Wo i le tae au. O le aso lua leo o le masina. Wa le nofo i a fo i le nofo o tā vita. Ona fai mai le o saulo ia i o nā tana lo nā tali. Po le ale mea i le sawa i le antali o Yese. Ana nafi a toa ma le aso e ai ai. Ona tali atu o ileo i o nā tana i a saulo. Na whaano i mai lava tā vita i alu o ia i petele ema. Mo fai mai, ia etu mai a o te alu. A wao le taulanga e whailo mātou ai ngai le a ai. Wa poloa i mai fo ilo uso i a te au. O le nei. A whai e te alofa mai i a te au. Tu mai i o au i a mātou whailoa i mo uso. O le mele o le sawai o ia i le lao ai a le tupu. Ona ita i leo saulo ia i o nā tana, u whai mai a te ia. Le tama le whawhine a miopi o pi o ma le whina uvali. O te le ilo e ua e filifilia le antali o Yese i lo wha maina. Ma le wha maina o le le lava o lo tina. O wawa so umai o lai le antali o Yese le fonga ele ele. E le wha atu mawina o e malo malo. O le nei. Ye e ami atu ia te ia. Ma au mai ia te au. A wai o ti lava ia. O na tali atu le i o nā tana ia saulolo na tamau o whape atu ia te ia. E o ti i se a. Se a se mea ua whaia ia. O na velo i le saulole tau ia te ia. Fasi ai ia te ia. O na ilo ai le i o nā tana. Ua tonu ilo na tama ia fasi o tia lava tā vita. O na tula i leo i o nā tana na i le lao ai ma le ita tele. Ua le ai se mea i le aso e lua o le masina. A wā ua tina ona o tā vita. Ina ua whaaleanga ina o ia ilo na tamaa. Ua o i le tae au o na watu leo i o nā tana o i la ua ma le tamaititi. I le vau i le tū la ana la tu ina ma tā vita. Ua ia whai atu i la na au auna. Ma moe antu. I nasa ili u o te whanatu. O moe le tama. O na whanatu le u i o na talatu. O atu le tama i le mea o i le u. Na whanatu i o na tana. O na walau atu le i o na tana i le tama o whapea. E le u i o talatu ea le u. O na walau atu le i o na tana i le tama. Ia tele vavelava. Aua na itu. Wau e le tama. Ma o ma yo nā tana. O na au mai le ilo nā li. Wa le ilo e le tama le mea. Na o yo nā tana ma tā vita wa la ilo le mea. O na tu watu le yo nā tana o na upenga i le tama sa ia te ia. O fai atu ia te ia. Aluia.
ina avatu nei mea i le ai. Walu le tama, ona tulai leo tavita na ile ituitonga. Wa whapa ui le ele, wa ifo whatolu, wa whiasongi fo i la ua. Ma whetangisi i la ua, wa o ina whaasili lo tavita. Ona whaimaile i o nā tana ia tavita. Alu ia male manuia. Awa ua tauto i ta ua mau i le suafo i ua ua whapea. Ngia iai Jehova i le vawa uma oe. I le vafo i o lau whanau ma lau whanau e whaavavau. Ona tūla i leo ia, malu ese, ai alu i o nā tana i le ai.